ကြားလိမ့်မည်။ မြက်၏ကျလျက် ကျဲရာ မျိုးစေ့ကို ဆောင်၍ ထွက်သွားသောသူသည် ကောက်လှိုင်းများကို ဆောင်လျက် ရွှင်လန်းသောစိတ်နှင့် အမှန်ပြန်လာလိမ့်မည်။ Tua teng ei Tedim pau in ah a tuh ding khaici maw, kap kawm a kuankhia mi in ah lungdam kikohna tawh buhlomte pua in inn hong zuan hi a cihna thu hi. Simkhiat Topa kammal i tan tengah Topa in thupha hong piaksak ta hen. In tuni in ah hih laitak ah SKVBA zong in ah KVBC pan ci mai tawng in ah ei Tuiphum Zangngam kipawlna sung pan sianute siapite hong pai a, hi in ah zani lam hong khungkhawm dimdiam kikum hi peuhmah leng pen i siapi teng khat teitei pen thuhilh a kivawh nuam hi. In siapipa Sia Khual tawh zong zani zong bel kikum in ah siate kua teng pai thei tam maw, khat bek hi leh ci in. Ko lah ama si sung vai na hau sem lei in ah tu laitak pen hi in ah zingsang nai 10 a Upa Tuan Boite in thunget hi in ah, tua ciang a a kilak ah zong thunget hong sam om a, nitak nai 3 ciang Upa Tun Liante cih bang ciang tu zingsang nai 8 ah mun khat ah cih teng tawh hi to hi to hi to in ah, hi in siate kuamah zong hong kithuam tek thei kha lo ci mai ta ung maw. Hi in ah ei buai a kibuai mah in, hi in ah penglam tangthu sungah a neu penpen heh ngoltawi a cih bang liau lo kek in ah, kei tuni a a no pen siapipa zahtak bang pen i pensen pahtawi nang diang hong ding kelkol ing in ah, kisuksiat bang hong phial in, in ah nakpi takin ah angtang ing, ka lungdam hi cih hong soi masa nuam ing. In ah siapipa Sia Khual i pensen vai tawh kisai in ah ama i pensen lak ing pen kideihsak a, pensen hong ngah khak lo ing zong ci mai tawh maw, lam khat lam pang panin i lungsim sungah nopnap lo in ah ki om a, pawlkhatte in kideihsak lei lam in ah, ai bang a leh i siapipa pensen hong kiang cici a ci bang dan in ah kidong suksuk zong om zel in ah, ahi hang in ah a kikawmkal ah makai siate in ah association pan ahi zong, convention pan ahi zong in ah association a om makaite ahi zong, convention sungah a om makaite ahi zong in ah hih laitak pan pawlpi tang in ah kei bang lungdam thu a hong ko nuam ka hi hi. Ahi hang hiam cih leh tuni kana zong lungdam i kikoh hun in zong mi kikim kek khol in zong um khol ung, ahi zong a om lo zong om sam na ve hang in. Tua ahih manin ah ei hih Zangngam ah a om tu laitakin KVBC a kicite sung i vaihawmna i et tak ciangin, ahi zongin ah khat le leu ka dah mahmahna khat om a, tu pen a hiam cih leh Mercy pawlpi tun kum moino cik khat hi lai in ah, in siapipa pensen hong lak ciang amah tawh kisai nawn lo cih bang hi nawn lo. Hi in ah Leipi siapipa i KVBC president pipa hong cih mah bang in ah, amah zong i dot ing, amah zong i ko ing zong hi a, hihte sungah ka lungsim sungah vot ngiungiau khat om a, ei tu in ah kum tawmno cik bek hi pan a, kum 3, kum 4, kum 5 ciang bang omkhawm lai leng ci in ah pen nakpi takin ka lunggulhna thu tampi tak a om hi. Tua ahih manin a pensen lak pen lungdampih het lo hi lo napi, lungdampih mahmah napi ing in, hih vai tawh kisai pen ka lungsim sungah sihna liangzah dong a dah ing ci ing la ung kilawm lo maw, tawh lungdam ni hi in ah ka lungsim sungah pen nakpi takin ka dah tha ung suk veve hi. Ahi zongin ah tuni in ah kum 44 cih pen Lai Siangtho sungah 40 a kici limlim bel hun saupi cihna hi a, a kicing khop, gimna i leh zong a kicing khop cih bang. Topa Jesu i thungetna sungah ci leng sun 40 zan 40 ci in ah a kicing khop thungetna maw tawh in 40 limlim. I te lah mite zong kum 40 sehnen ngam a pai ci in ah a 40 huam limlim pen a kicing mah, a kicing cih takah a kicing cihna hi in ah, siapipa in ah kum 44 sung tawntung a makaihna sungah thukip lakip tampi, paizia kip tampi mah hong masuansak ahih manin ah nakpi takin angtang hi hang. In ah, siapi pate innkuan omdan tawh kisai pen kei sang no sei zaw ta uh cin ah, kei bang ka zi Siamah Lun pen a nui luahluah pah bai. Nung in ah Sia Mung No i thu hilh zong a man a so ing pen sei khawl lai ciang nui khawl in ah, hun man ciang a Sia Mung No in, Siamah Lun nang ong na non dawn khol zazen ci in ah, dawn khol, a nuih ding bang dawn khol ci dan in ah. Hi in ah, siapi pa i tate sung pan a pen nih tua Malaysia om om ci leng maw. Hi in ah, pawi simna khat pan a, thawn khai mai hi a le khat zaw mah. Ciamnuih sosoi in ah, en Siamah Lun tawh nuih cih taka nui in ah, Thawn Khai nang hizah ta ciamnuih na uk pen na inn vua nang ciamnuih soi ngei lo maw ci in ah. Ka soi hang, ka gengen hang hong nuih nop peuh kei e ci in ah. Siamah Lun in, Sia Khualte innkuan Thawn Khai in ciamnuih soi a, a ngum ngeungau in ka mitsan ka muh ciang ka nuih suak lalai ci in ah. Siapi pate innkuan ciamnuih soi in, a ngum ngeungau in ka cia ka mitsan ka bawl ciang ka nuih suak sasawn lai ci in ah. Hi in ah, tu tawh kisai pen, Khamtung ah Mualbem ah, Sia Sem in ka kipat khit zawh ciangin ah, TBA panin ah tavuan neite hong zin a, tu laitakin ah, Mualbem ah upate zong a phat laitak ci mai tawng in ah hi in ah. Tu pen a kal ciang siate in ai ciamte a, no Mualbem upate pen taksate ute a nui cih mel a om lo in ah, om ngeungeu lel in, taksa ngeungau tak uh ci, thu soi leng lah laidal khat ta tawh bawl pen tawh ciamteh tenten in, i kikupna zong pen, kikum tenten in soi tantan in ah, nakpi takin thupi sa ngei ci. TBA a makaite hong muh dan a pen, a Mualbem upate pen zong nui khol lo in ah, om bilbel, om bekbak ngen e maw. In tu pen amau muhna pen taksa mahmah dan kai ve ua hi in ah, thupi hong sa mahmah dan ahi ve. Tu le a mai kum ciang a crusade bawl ing cin sa ngengngang in ah ko ahi le le uh le evangelist te hong pai mah. Tu le a evangelist makaipipa ahi lo a nungzui te khat in ah pen, Siapa nu, na upate uh koih bang a le maina guai o vio, om bekbak ngen vio ci le le uh in ah, piangthak lo mel lo hong ci in ah, in ah tu dan hong ke khat le le uh ahi ve hi in ah. In TBA pan a hong paite siate in pen taksa sa mahmah hi de uh ahi ve. Ahi hang a Pasian thu tangko hong pai a nungzuite, tan sawm phi a result ngak a a om khat in bel piangthak hong sa het lo dan hi le le uh ahi ve hi. Tua bang tu hun sawt kisuah man het lo in ah, ka kisuah man dawdawn ban maw. Hi in ah, vai khat pupu um leh Lai Siangtho khantu tawh kituak, la nambat tui ah tawh kituak, a kidawng simna tui ah tawh kituak cih pen, lamdang tak mah ai ci nge, a bulh thei lianlian. Innkiu suang phuhna, mual suang phuhna, biakinn maw tawh honnate a kipan a vekpi a pen sungah a na om hi in ah, nakpi taka a pha mahmah khat hi in ah, kei soina in zong a cin zo lo liang zaw hi. Tua ahih manin ah tuni in lam khat lam panin ah, Pasian in kum 44 sung tawntung tonpih a, a zawhna i lungdampih a, lam khat lam ah zong i thum nop ah mailam ah pawlpi ing le hih Khazih ngam ing le, ei association le a thutuam phaktan ciangah, ki-itsik het lo a kiphal taka, nasepnate ah ma hong panpih hong makaih ing pen nakpi takin ah a thukhum nuam suak hi hang. Hi in ah, siapi pan bel, Leipi siapi pa tawh nang na si masang hi ci leng, khat in nang si zaw hi ci, nang pen kei kong ui ci amaute nih kipia in ah, kei muhna bel a nih un a si bang om sa mel lo bai ve hi in ah, na sia ceng zang mahmah sa hi ngei a nih un maw. Hi in ah nung in ah biakinn ah, lungdam pawi bawl kim hong khat ta hi ve aw. Hi in ah tu le seh sam suah seh khat kikai khawm in ah, bang bai zong tua tung pen meeting zong nei nuam hangin an huan ing a ngei cin an huan a, an nek ing ciang a siapi pa pen amah na kihem in ah kong sang lo na pai su ve. Tu le Pa Khai Pau Suan Khai, Pa Khai pa pai uh siapi pa hiah. Tua teng pen siapi pa tawh kisai in ah, soi tampi tak, tampi tak om ing a, lungdamnate a ni zong, ama tunga etteng tampi a omte ahi zongin ah, i soi nopna thu hi. Tuni takin ah i Lai Siangtho simna sungah i et mah bangin Topa Jesu in ah ka nung hong zui nuamte in ama deihna nial in ci-in ah na soi a, ama i singlamteh pua hen la ka nung hong zui hen ci-in ah hih laitakah Topa Jesu in a nungzuite tawh kihona sungah na om hi. Tua ahih manin Jesu nungzuihna pen a haksa mahmah hi a, nak takpi a lungdam huai takpi hi. Tua ahih manin ah leitungah pen a hoih leh Persia te in ah pen Zoroastrianism kici in ah, Persia te in ah pen amau philosophy ah pen a hoih om a, a hoih lo a sia om in ah, tu a hoih le a hoih lo pen kido tawntung hi ci-in ah philosophy khat na nei in ah, tu mah bangin hiam in ah ut lo na hiam, ka pa, na pa nung hong zui hi ci, ka khekhap hong zui hi ci a cih leh, a tapa in ah ci, pastor pen ut lo hi ing. A kipilsak ten la ko, i masei lo ten la ko, naptolh ten la ko, mi sempoh tawh kisai in ah, tu bang mengeingai kei ut lo hi ing ci-in ah, i masei lo ten nangawn in a ut lo ko ngawp in ah, tu bang hong pel kei ut lo hi ing. En kumpi nasep hi leh pen tungsiah lam pan hong kilit in ah, hong kitai ing in ah, ei sang pilzaw zalianzawte hong tai pen phamawhsak nap lo hi ing. Ahih hangin ah hia laitaka ai masei lote nangawn in hong cih zaza ning bel kei bel tu bel thuak zawh nap lo hi ing ci-in ah, a tapa pen ut kilkel lo hi ci ahi ve. Sia sang ka kah lai in ah, Sia Mang Bik in ah kamvai sap in ah, pastor nasep i cih pen ninbung bang hi ci ahi ve. In ninbung sungah pen mi pawlkhat in a khak sawh la dadan a ut le sesuk, ninbung sung tulian. Mi pawlkhat in ah pen a napsiakna tissue line ah khesuk. Pawlkhat in a an nekna ninneng khesuk. En, pawlkhat in a ninneng khesuk, pawlkhat in munphiat munphiat in a ninneng ninbung sung khesuk in. Nin sempoh i kikholna te pen pastor ahih manin ah, tuni in ah na pawlpi uh na kal uh ciangun, note pen, kei pen ninbung khat hi ve ngaw ci-in ngaihsun un la, hong kisoisia ahi zongin, hong kitilphia ahi zongin, vei hong kipek phial ahi zongin ah, na om kinken ung ci-in ah Sia Mang Bik in hong vaisak in ah. I lungsim in zong thei nge, siate hong vaisak zong thupi in ah, a taktak te hamsa veve la thei in ah. Hi in tuni in ah, hih lai, Pidawta lam pan zong honpi khat om hang in ah, Pidawta pen Palam in ah hausa sem hi hong kici ahi ve, kei zong amau teng soi sawn mah in ah. Tu le Palam in hausa sep le pen, Palam hausa sep peuhmah pen ci-in ah, a phun pawlkhat om hi tua kai ve. A yang Palam in ah, nidang ciang in ah, Palam hausak lai mah nuam e, na ci ding uh e, ci ahi ve. Hi in ah, Palam hausak lai mah nuam e, nong ci ding uh e, ci in ah. Tun zong siapipa pen, a hawmthawh zong om kha ing, a hua zong om kha ing, a phiphil zong om kha ing ah. Bangbang le sia khual makaihna mah picing zaw veve vio i cih khun ing pen om kha a lamen hi ing. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu in ah amah le amah kinial hen, a deihnate nial hen la, a singlamteh kisuan hen la, ka nung hong zui ta hen a cih mah bangin ah, tuni in ah leitungah pen a haksa penpen in ah, eimau deihna i nial in pen leitungah a haksa hi ci-in ah, eimau deihna i thun zawh in mi in hong zuih zang pen hanciampi hanciam in ah, mi va si zung kawkawi in ah, zan kim zan khang ah i va tai kawkawi pen ei deihna, ei le ei kinial lo zawh ei deihna mi in hong zuih le i utna ahi zaw hi. Cin ka ut a, ahih hangin nangma deihna bang hi ta hen ci-in ah, Pasian nang deihna bang hi ta hen cih pen i kam in a soi ciang awl a, i takin a zuih ciang nakpi takin haksa hi. Tua ahih manin ah ei deihna, mihing deihna nusia in, Pasian deih bang hi ta hen ci-in ah, aw Topa nangma deihna hi ta hen ci-in singlamteh pua in, gimthuakin, tawlthuakin, Pasian nungzuihnate sungah tuni-in siapipa in a zo hi ta ahih manin hampha ka sa hi. Tua ahih manin ah mailam ah zong Pasian in ama nasemte, ama siampite bang kua pen Topa in nusia ngei lo hi ci-in ah kei bang ka lametsak hi. In bawlung suite tawh tehngat lehang, tulaitak pen leitungah leisung sum piang maw, cauh singawng singawng tawh sum kizong nawn lo ahi ve. In program ci-in ah vai tuamtuam kiphuak in, tua teng tawh sum kizong in ah, nidang hun lai-in ah ei le Africa gam hawng sing kito, ei Kawlgam bang Phakan gam ah, Chauhsing kito cih bang, Maisu ah, Muko ah cih bang suang kito in, tun tute hi nawn lo in ah, program ci-in ah bawlung bang maw tawh tu laitak leitungah pen bawlung siamte bang dollar, euro tampi a ngah hi ve. Hi in bawlung puai hi kinken in ah, bawlung i et ciang seng ve a maw. In bawlung puai et pen nawngkai mahmah hi ve. Hi in ah, Manchester cih hang, Liverpool cih hang i suahpih lah hi lo, i lang, i laizom cih lah hi lo in ah, ngup khat nei se hi ve maw, mite lungsim a lam dan pen. I suah amah zong ei thei bek zong hi lo ahi ve hi. Pawlkhatte bang ngum in ngum lei liang in lawmte hong tawh kitawng sosop ci. Koi lai a England gam a ten heu, Tahan hong a ten thei ban vem maw tawh. Hi in ah, in bawlung pen in ah, tua ahih manin ah, in biakna nasepna zong bel pen ei taktak kek a makaipi pen, a le ei taktak kek president pi eu le pastor pi kek sem leng zong sem thei lo na piang in a kihawm thuan i tum dep i ve, a zaw deuh in ei Zomite sungah hi. A hang ei taktak bung leng bel na man het lo cih bang maw hi. Ka lawmpa Khang Suan in ah pen bawlung sui a, mun khat ah ka hi uh leh khat pen a bawlung khenak khawng hong leina hoih zekzak e maw. Mawza hong bulh zelzal in a puan hong sitai zelzal in sui sei vet lo ai ve. Lawm nang bel sitai mahmah ve cin maw tawh. Ci bek in ah a sui sei lo bel behlak ngam nawn lo ve hi. I ki-et te sitai zelzal tek in ah i suihte pen kisiam lo hi. Hi in ah tua ahih manin ah tuni in ah Pasian nasepna sungah zong, upa hausa sepna sungah ahi zongin ah, makai nasepna sungah ahi zong, innkuan ah lutang khat hihna sungah ahi zong, maw tawh, na khat pupua ah pen ei lo zaw pen i siam nuam tawntung a, a hang ei pen kisiam lo tawntung hi. Tua ahih manin ah tuni in ah, hih laitak ah siapa in ah pen kum 44 sung tawntung a makaih zawhna zong Topa huhna hi ka cihpih a, zong thupi ka sa, zong hampha ka sa hi. Tua ahih manin ah tuni in zawhna takpi Pasian in hong piak ngualzawhna takpi hi. A innkuanpihte tawh kuama theih loin kuama tung a soi ngam loh zong thu le la tampi tak om hi a. Tua ahih manin i et tak ciangin ah tuni in nakpi takin ah lungdam huai takpi hi, ci hi hang. Tua ahih manin ah tuni in eite in ah zong i masuan ah Khristian mite i hih mah bangin mailam i nuntaknate zong eimau i deihna nial zozo a, eimau i deihna phum tangtang cih bang dan lamsang Jesu zia hi lo zaw in ah, aw lawm nang ai deihna, nang deih dan hong soi ve leh cih bang dan te pawl na ma paipih a, ei deihna nial a, Jesu deihna zui a, ama singlamteh kisuan a, kal kisuan zong pen tuni in ah Jesu zia hi. Tua ahih manin ah hih Jesu zia khualzinna, Pasian nasepna i siapipa in zo pen ta a, nakpi takin ah lungdam huai hi, lungdampih hi hang. Mosi in ah zong a mite a makaih tak ciangin phunsanna vei tampi thuak, mawhsiatna vei tampi thuak hi in ah, ahi hangin Topa in a mite pen Kanaan gam tunpih tek hi. Tua ahih manin tuni in ah eite kha sungah nopsakna i ngah lai-in eite in ah biakna paizia ah thukip lakip tawh kipeng lip lo a, i pai theih lai-in hong makaih ahi eite i Pa ahi maw tawh, eite hong makaih ahi siapipa Pasian in ah thupha hong piaksak hen la, ei hih laitak ah hong pattaksa thu um mite in ah zong, u le naute in ah zong pen amah in ah i zuih siang in ah zong thungetna i kalsuan in ah zong a kihanthawn suak hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah kei kong soi pen zong ama i siapipa hihnate kilangsak zo lo zong kicin zo het lo hi. Hi mah ta se leh tuni in ah zopna hong pia i Topa hi, i Pasian hi. Na sem tawh, i hihna sem tawh Topa hong nusia lo hi. Tua ahih manin Topa hong ngualsuahpih hi, zopna hong ngahpih hi. I singlamteh mit ta mah leh Topa hong puakpihna hangin lel liang loin, bahsukpih liang loin hong puasak Pasian hi. Tawh hong puapih tong Topa in ah i tankim tek in ah a thakin eite in ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. Leitung le a sungah om a puak nangmah i butphuana tawh a piang hi-in, itna tawh a hoi bel, a pha bel, a cing a koi a kiam ka biak uh Topa lungdam ko hi. Nangmah i itna le nangmah i sepna sungah A lianbel ngupkhiatna thu hangin tasuahna za a nga kote zong tulaitak in ka siapipa uh Sia Khual a hun cingin a kum zong cingin nangman a kum 44 sung tawntung haksatna tawh siamin uatin ngualzawhna hong pia hong musah na hih manin ah na tungah lungdam kong ko hi. Hih lungdamna, lungdam kohna biakpiaknate zong Topa i ompuinate tawh hih ciang dong ma hong suan Topa tungah lungdam sawn uh hi. Tasia bangmah tuni biakpiakna bek hi ngawl in ah amate innkuan bangkua sungah kum 44 sung tawntung ama panpui ahi a zi a tate min sawn ah lungdam kong ko hi. Topa uh cian aw. Amen. Kum 44 sung bangbang tuakin bangbang piang ta se leh lungkia het loin ah a Honpa a Topa Pasian i lenggah huan ah huai kipahhuai takin ah tawlngak theihna hun a ngahna hangin lungdam koh biakpiakna sungah ei teng khempeuh in amah le a piaksa, Pasian piaksa a zi sianu le amau nupa sung panin ah Topa i piak tanu tapate a mo a mak suan le khak khempeuh mailam nuntakna hun sungah zong hih bangmah in ah Topa a zahtak le mite mai-ah Topa i itnate, Topa lim le mel sunin a nungta theite suahpih nadingin lungsim kikhat a i thumsak i ngetsakna le Kha Siangtho holimpihna nisim kilawmtatpihna thupha in Sia Khual a kipan a zi a ta innkuanpih khual a om tual a om uk sungah om uk pua a om mimal sim khat ciat nuntakna le tuni hi hun sungah na hehpihna itna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, tuni tuhun tu laitakin Tahan Malsi pawlpi ka siapipa uh Reverend Zam Khan Khual hi pension lak le ding thu khempeuh a kipatna panin a tawpna dong Pasian itna tawh kong lui hiat in panin u le naute a tuamtuam pan ahi zong a pia mi khempeuh tungah thupha hong pia inla, hong lungkhiat a hong ne tawng khempeuh tu-in maingat ding hi uh. Topa Pasian a ne a dawn hi mah khempeuh tungah thupha, pumpi lungsim tha kidam a pia hiam hi mah khempeuh tungah na thuk ding mah a kicing hi. Lungdam ko in na ta ka tum suangin ka dang ko hi.